teman-teman, di video kali ini aku akan membuat squishy. Aku akan membuat slime. Hari ini tadi kan aku udah membuat slime, terus tangan aku berantakan gitu. Ini slime udah jadi. Hasilnya begini. Ini bagus. Ini bagus. Sekarang kita mau bikin ya warna oranye. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah pertama aku ada slime activator udah dikit. Terus aku ada lem. Ini lem dulu, kalian bisa lem apa aja. Kalau pakai lem harus pakai sabun. Ini air. Warna. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah ada wadah dan pengaduk. Let's get started. Oke, pertama-tama kita tuangkan lem. Tapi sedikit aja, nggak boleh banyak-banyak ya, karena kata mama kita udah. Karena masih banyak. 1 sendok saja. My God, masih banyak teman-teman. Oh ya, kalian juga jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya di bawah ini. Oke, sekarang kita aduk. Aduk. Tadi kan kita udah kasih lemes, kan kita aduk. Kan kata kita, ya pasti ini fair, akhirnya nggak fair. Oke, sekarang kita kasih air. Nah, tadi kan warnanya kita pakai warna orange. Oke, kita pakai air sedikit aja. Aku takut banget fail. Kalau dikasih air fail. Oke, sekarang kita kasih warna, tapi sedikit aja. Kalian boleh pakai warna apa aja. Kalau ini aku pakai warna kodok. Warna kuning loh. Tapi pas udah pakai warna itu warna oranye. Beneran ini warna kuning. Juga bisa dibuat bikin squishy. Juga bisa buat bikin slime. Ya hebat loh. Terus kita pakai slime activator. Nggak dikit, jadi kita nggak boleh banyak. Maaf ya berisik karena tadi habis hujan. Oh my God. My God. Tapi jadinya gitu jelly. Fail. Teman-teman, fail. Ini ada bundaku. Jadi teman-teman, kita kurang warna. Oke.
karena kita lagi ngomong sama Aksu. Apa ya, air deh kayaknya tadi airnya dikit banget, jadi kita kurang air. Kalau kalian kalian boleh tambahin apa aja, tapi tadi airnya dikit banget sumpah. Oh my god, bener tadi aku tadi kurang air. Sekarang air. Oh my god, lihat ya. Iya. Enak banget. Jadi amin. Oh my god, pas aku udah bilang mudah-mudahan jadi amin, akhirnya jadi teman-teman. Karena tadi nggak jadi, pas aku bilang mudah-mudahan jadi ya Allah, amin robbal alamin. Yeay, alhamdulillah. Maaf aku nggak pakai jilbab karena aku lagi malas gitu, nggak bisa pakai jilbab. Nanti mukanya jadi gelap. Oh my god. Kenapa nggak pakai jilbab? Oh my god teman-teman, udah pengen jadi. Yeay. Nah. Oh my god, kita aduk aja terus. Pasti jadi. Oh my god, jadi. Oh my god, ini banyak banget. Jadi banget. Aja. Kalian boleh komen, share, and subscribe di bawah ini. Tapi dia subscribe-nya warna merah. Yang ada bacaan subscribe dia warna merah. Tolong subscribe ya video ini. Maaf ya, ngomong subscribe kayak jelek-jelek begitu, maaf banget. Yang jadi teman-teman, mandat ini jeli banget. Coba kita pegang. 1, 2, 3, go. Lengket-lengket gitu, tapi jeli. Oke, aku ketemu jeli. Kalau pakai lempok kita harus pakai biar ya. Jadi coba ya. Tapi karena kita nggak pakai oh my god, ini jadi teman-teman. Oh iya, yeay. Jadi men, jadi. Kayak tapi kalau di dunia kayak yeay. Ini loh, ada bisa dipegang. Karena ini jeli. Oh iya, kalian juga jangan lupa like, comment, dan subscribe. Udah lama banget. Sampai berhenti ah. Di sini aja gitu. Oh iya, namanya channelnya Species Shop. Tapi nama aku Pira, bukan Species Shop. Aku punya spesies 3 berapa ya guys? Oh my god, aku punya spesies 35. Yeay. Aku punya spesies 35, jadi aku punya slime cuman 3. Ini sama 3 kurang 5.
punya slime banyak sangat. Akhirnya tidak jadi cair. Yeay, jelly. Jelly. Oh ya, jangan lupa like, comment, share, subscribe ya teman-teman. Bye bye. Thanks for watching.